Selamat datang pada yang terhormat, yaitu Bapak Dr. Haji Ahmad Sarani MSI selaku Dinas Kebudayaan Kota Jakarta Barat. Kami ucapkan selamat datang dan salam hormat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bang keluar. Ya, keluar. Ya, rombongan keluarga besar Bapak Kaisar Rapi baru pada sampai. Orang tua kita itu. Bang, kalau makan kecapi ambil selampet. Bang, kalau makan kecapi ambil selampet nih dari tadi. Kalau rombongan Bapak Haji Asrofi udah pada sampai, gue mau tanya nih, lu ya orang nih yang jelek-jelek banget nih. Mau ngapain? Lah kalau semeriti rapi-rapi. Bang Haji datang jauh-jauh mau masuk ke dalam, boleh kagak ini? Wah, oh, lu lihat kaosnya. Orang budaya. Keren amat masuk, Pak. Bapak gua nih, bapak gua. Bang. Ini daerah-daerah Rawabuaya. Nggak maksud lo. Ini daerah-daerah Betawi. Di daerah sini agama kita junjung, budaya kita usung. Cakep. Kalau abang mau masuk ada syaratnya. Oh, jadi ada syaratnya. Ada syaratnya. Bang beli kelapa tolong parutin bom layar ke tengah lautan. Syaratnya abang semua jadi insya Allah saya bayar kontak. Gitu. Wah. Bang, kalau makan sakit tusuk-tusuk pepes pedas enak rasanya. Kalau rombongan abang mau masuk ada pintu dulu pandangannya. Ada Ada. Ada orang yang mau lihat. Ada lawan siapa? Lu lihat. Adek gua mau lawan bapak gua lu. Ayo lawan nih. Ini baru keringatnya nih. Udah segitu doang. Bang, kalau pepes pada enak rasanya udah gua bawain sayur kimpulnya. Biar kata di sini ada palang dadanya. Bang Haji juga udah bawa tukang pukulnya. Oh, Bang lihat. Lihat coba. Ini orangnya. Wah, ada jangkutnya bener ini mah. Waalaikumsalam. Oh, dulu. Siapa? Siapa? Oh, tukang ojek pangkalan dibawa-bawa lo. Kalau begitu nggak usah lama. Bang, pulang di pinggir kali masang bubuk pakai galah. Maksudnya? Di sana ngajak berantem, di sini ngajak berkelayang, rebutan aja kalah. Rebutan aja kalah. Iya. Ayo. Dulu, tar dulu. Tua bangka lawan tua bangka hari ini mah. Dulu. Bapak gua maju. Apa? Sini. Siapa yang ada bapak? Hah? Gua. Bapak. Siapa yang bapak? Belum tahu. Udah belum kemana kuburan? Iya. Berapa dalam kali pelembang gua berani lepas jangkar gitu. Berapa banyak abang pasukan icit ada timpalan. Sebab gua tidur gua gua Gua. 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 Ada. Ayo, lawan gua. Yuk, tua bangke, lawan tua bangke. Udah langsung pasti pasangan. Gua. Waduh, jadi nggak potong ini mah. Ayo, nggak boleh masuk. Nggak boleh. Kurang ajar. Gua. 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 Gimana? Tar dulu. Jago Masih banyak. Abang lagi gua bantuin. Mari bantuin kita. Tua bangke minta bantuan. Capek amat ya. Kasih tarik kumisnya. Pulang jangkong minta duit. Oh, kalau kagak mau capek, datang ke wali kota timbang kopi yang menisip padang mah gampang. Gampang, lu nyebutnya gua nggak diajak-ajak. Aduh. Emang gak diajak? Kagak diajak. Buset. Amat. Orang suruh nungguin di Tengkareng Ramayana malah di Mayana. Keder gua. Ayo. Mana orangnya? Ah, lawan, lihat. Bang, Berarti lo yang ngelarang gua masuk. Ya jelas. Baik kan gua. Jangan habisin aja. Habisin. Woi, main lelagaan. Orang main lelagaan dijatuhin beneran. Beneran bayarnya. Udah. Gimana Bang? Boleh masuk? Tar dulu. Iya. Belum boleh Yang masuk. namanya di daerah gedung kesenian, yang nggak ada namanya jaga budaya nggak bakalan lu masuk. Paling namanya si Betai. Oh ya, Ketua BNB. gua udah dibilangin Ini sama hari Pak yang lu Yus. yang ngalang-ngalangin jalan. Bukan ngalang-ngalangin, kata Bang Yus, Betai, kalau masuk ke gedung kesenian, kalau kagak jaga budaya, lu jangan masuk ke gedung Oh, jadi kesenian. begitu mau lu. Wes. Duh, jimat gua copot. Ya, amat jimat apa copot. Berarti kalau copot Boleh masuk. Ntar dulu, ini bagaimana sih, Ya, Bang? bayangin. Ah, Ayo terusin. halo, Bawa. ayo. Wah, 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 wah. Belum tajam itu. Oh, lihat. Bawa. Hilang kepala lu. Wah, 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 wah. Tahun depan. Ya, kalau bukan biasa. Ayo. Wah, wah. Wah, wah, wah. Gua pandrengin kaki lu. Gua pandreng. Udah. Bagaimana kalau lanjut? Makanya kalau diajak ke syuting jangan bukan Ramayana. Kalau nungguin dari ini Ramayana, Gua udah kenalan di kantornya. Anak-anak dikasih kopi. diajak ke Cengkareng nungguin di Ramayana di Mayana. Ya, lu Bang. Bagaimana sekarang? Bang, gimana Bang? Akhirnya Bang, kalau begitu saya akuin jago-jago Abang, jago. Udah pasti. Bang, kalau begitu, Bang, kepenjombongan jalan yang malam bawang kawalan satu Yang kuping. maksud lu? Rombongan saya persilakan masuk ke dalam. Ahlan wa sahlan saya ucapkan. Ya.